En la esquina son más gruesas y a medida que van acercándose al centro van siendo más finas. ¿Cuándo, Roma? ¿Cuándo? Hay secretos que es mejor que nunca sepáis. Nos tenemos miedo. Deberíais de empezar a tenerlo. Siendo más finas. Esto es para que la sensación que tiene el visitante sea compacta. Deja de mirarla. Y el suelo no es uno de los nuestros. ¡Ah!